Атырдьах ыйын бэһис күнүгэр биһиги олус улаханнык долгуйан, курутуйан, хомойон туран саамай ытыктыыр чулуу киһибитин Саха сирин олохтооччуну, Саха сирин олохтооччуну реформаторы бииргэ кини аҕалыттан кыйыы ыйыытынан кэрдиитинэн үлэлээбит дьоннор олох төрүттэ улаханнык ылыммыппыт, ыараханнык ылыммыт. Ол биллэр Түөх муннуктаах Сараурга биһиги Саха Республикатын омугуттан тутулуга олох бука бары, эдэриттэн кырдьаҕаһыттан тутулуга олох бука бары олус курутуйан тураннар Михаил Петровна Уонна араас үтүө тыллар, махтал тыллар этилиннилэр. Ити даҕаны көрдөрөр, бу Михаил Николаев өҥөтүн Саха сирин олохтоохторугар оҥорбут үлэтин-хамнаһын бэйэтин төрөөбүт норуота бэйэтин биир дойдулаахтара хайдах курдук сыһыаннанылларын, хайдах курдук кини иннигэр, кини чиэһигэр сүгүрүйэллэрин көрдөрбүтэ. Дьэ доҕоттор, онон баран бүгүн оттон биһиги Михаил Ильичпит төрөөбүт күнүгэр мунньуһуннубут. Кини бу томторго төрөөбүтэ. Оруобуна 16 буолла. Итиннэ олох этиэххэ наада, Саха иһин, саха омугун дьолугар төрөөбүт. Бу маннык дьоннор кэнники тохтутан көрдөххө, эриэккэскэ үйэ баһыгар атаҕа төрүүллэр диэн Кулаковскай Өксөкүлээх Өлөксөй хаамыһыгар Уонна оннук дьоннору өрө туттахпытына, кинилэр тылларын иһиттэхпитинэ, түмүстэхпитинэ эрэ хахаһаргыта халыллыа диэн Алексей Алексеевич эмиэ муударайдык эппит. Онон биһиги бүгүн түмсүүбүт бэйэтэ эмиэ оһуобай буолталаах. Бу биһиги көссөн илии тутуһан эрэ баран үчүгэйдик туһунан өйдөһөн эрэ баран буолбакка, кини оҥорбут үлэтин хаалларбыт кэс тылларын, айымньыларын инники өттүгэр саха норуота, саха ыччата, саха сирэ хайдарыгар туһанын диэн биһиги эмиэ этэн тыынан хааллахпытын табыллар. Оччоҕуна поколениелар сибээстэһиилэр олохтооҕун бартаҕына табыллар. Онон биһиги бу түмсүүбүт оннук буолталаах. Михаил туһунан отой эһиги биһигиттэн итэҕэһэ билэр дьон олороҕут. Онон бириэмэни улаханнык ыыппакка мин ыстатыйалары хаста да суруйдум. Онно барытын оттон сүрэҕим-быарым, дууһам тугу этэрин Михаил Ильичтэн сыаналаабыт этаатаатым. Оҕунан бүгүн буоллаҕына бириэмэни тутумаарыбын Кини сырыыларыттан олох аҕыйах баҕайы түгэни ахтанаһарыахпын баҕарабын. Итиэннэ аҕыйах тылы бу Михаил Ильич тылларын олоххо киллэриигэ ханнык боппуруоска аныгы ыччат, аныгы балта болҕомтотун угуохтаах аҕыйах тылы этээрим. Михаил Ильич эттим димин Үлэтэ олоҕо олус баай. Мин кинини олох олох эдэр эрдэҕиттэн билсэбин. Хомсомолго үлэһитим. 61 Ол онно көрбүппүнэн олох эдэр эрдэҕиттэн муударай биллэр этэ. Тыла-өһө Кини эппит этиитэ итэҕэтиилээҕэ, итиэннэ буоллаҕына кырдьыгы аһаҕастык этэрэ, толоостук хаҥарбата, толоостук киритикэлэбэтэ уһунан баран, дьоһуннаахтык киһи ылынарыныы этэрэ, олох эдэр эрдэҕиттэн баар. Мин онон аҕыйах түгэни ахтыам этэ. Холобура, биирдэ. Обкомол пленумугар кини онно Дьокуускай горком бастакы үлэлиир. Иккис секретарь талыы туһунан боппуруос көрүлүннэ. Игнатьев Алексей Николаевичка биэрбэкитэ. Онно Рыбкин диэн ус Хаандыга киһитин киллэрдилэр. Онно Семен Захаров Борисов бэйэтинэн кэлэн тыл этэн обкомол үлэтин чилиэттэригэр рекомендация биэрдэ. Оччотооҕуга партия этиитэ барыбытыгар окут, так чиэс биэрэммин слушать диэхтээх. Онон баран Михаил дьоһуннаах баҕайытык уонна киһи өйдүүрүн курдук гына хатаан утарсар идэлээҕэ. Онно көстүбүтэ миэхэ. Дьэ бу Рыбкин үчүгэй эбитээр, онон баран кинитээҕи үчүгэйдэр бааллар. Биһиги билиһиттэн ордук билэбит. Онон Рыбкин рекомендациятын биһиги ылыннахха, Кравченко диэн Алдан тоҕойуга биэрбэһиттээрин рекомендуйуоха диэтэ. Обком первыйдар эрэ буолар. Онно кинини выступлениетын өйөөтүлэр Геннадий Михайлович Сусалявин. Онно онно араас вопросы быһаата Иван Кузьмин, онтон атын эр бэртэр бааллар этэ тыллаах өстөөх. Сиэрдээх баҕайытык Михаил өйөөтүлэр. Онно перерыв биллэрдилэр. Перерыв биллэрэн баран, Семен Захарович 15 мүнүүтэтинэн обком бүрүөтүн сорох главнай чилиэннэрин илдьэ киирдэ. Онно горком диэбэттэрэ кытта олорор. Наҥасын комитетын. Уонна иккиһин тутурда. Эбэн Захарович улуу киһи диэн. Ол хайдаха дьон этиитин учуоттуур, дьон этиитин өйдөөх этиитин ылынар. Ол туох да өһүргэйдэ үчүгэй баайда хамааскалаан туруорда. Эйигин дьахтар өһөххө бүкү быһыылаах. Онон баран биһиги былааммыт итинник оҥоһуллан хаалбыта диэн ЦК комсомол билэн олорор Даже партия кумура согласие туппут детально быһаарда. Группалар детально быһаарбат, просто Итиэннэ эттэ, бу киһигэ Рыбкин перспективалаах киһи, промышленноска, онон сотору киһибинэн ЦК комсомол барыаҕа. Оччоҕуна эһиги этиигит учуоттаныаҕа диэтэ. Кравченко тур. Куоластаан ааспыт. Дьоннук тылын обком үөрэнитэригэр ылыннаран турар. Туох кэһиэтээхтик этэр, ылыннарыылаахтык этэр. Онон ити кини муудараһа хатаан боппуруоһу дакаастыыра дьоҥҥо иһиллэрэ, хасса боппуруостары күүскэ тулуурара, онтон тиһэҕэр түгэннэргэ дьулуура олох эдэр этэ. Кэтинэ да тураннар, өссө манныгы этэбин. 93 сыллаахха ыарахан балаһыанньабытыгар Михаил вице-президент онно ити Северный завоз билээхпат 1 200 000 тонна бензини бэйэбит атыылаһан, бэйэбит транспортировкалаан аҕалар этибит ол кэмҥэ. Миллиардтан солкуобай барар, 1,5 миллиард солкуобай. Ону киллэрэн правительство биэрэр Россия президент Ону буоллар биһиэхэ 1 миллиард 100 тыһыынчаны биэрдилэр. Ону ман хаччытын биэрбэттэр. Ох, Михаил кэм диэн Минфинга ырытта, Чернобыльдык бастакы операцията Сосквеска ырытта. Иккиэннэриттэн үчүгэй олох киһи таҕайарын курдук эппиэт ылбата. Иэдээн баай ый кэлэн турар. Өскөтө хаччыны бадахпытынан быйыл кыстыкпыт диэн эстэр, уот сылы иэдээннээх кыстык буолар. Ону өйдөөн, Мэхэй олохторун маннык хаалларбакка боппуруоһу. Ельцин хынньына үһү, Кемболский утесы диэҥҥэ онно барабын диэтэ, бассаҕан диэтэ киһи. Докумуоннары ылып өттүү билиэти ылаары гыммыппыт киэһээҥҥэ үлэппит билиэтэ олох аҕыйах хаалла, түргэнник ылыахха диэн ыллыбыт, тоҕо онно көттүм. Дьэ доҕор, Михаил тиийэн хассыныгар бэйэтэ оҕотоҕун онно мин бөлүһүөккэ киирсибэппин. Манна даҕаны даҕаны бэйэтэ баран дакаастаһан чаас курдук буолан баран үөрэн көтөн киирэн кэллэ. Дьэ, хаччы кэлэр буолла. Төлөпүөннээтэ хаскыбеска олохтору биэрии оҕо биһэрэн диэтэ. Остолоп сыыйа. 505 мөлүйүөнү хаччынан олох хэбилигин үс мөлүйүөнү ыыт диэтэ диэтэ. Уоннааҕытын 600 мөлүйүөнүн бэс ыйын иһинэн булгуччу биэр диэн санаатылар. Уонна булгуруйду. Үөрэ көтөн киирдэ, көтөн хааллыбыт, оруобуна толордо, саскабыс ханна барыаҕын. Ол дьыл бэркэ кыстаабыт. Өскөтүн Мэхэй оннук хасса октаны, хасо хабдыыны оҥорботоҕо, үөһэттэн оҥорторун кэтэн кэтээн өлбүтэ эбит буоллар, мин аныыбын 94 сыллаах иэдээн Ha, топ хайда ыарахан. Көрүчэй тиийбэтэҕин анныгар эппикит киһи көрүчэй буолтураана Кэти, доҕоттор, аҕыйах Мэхэй саамай туруору боппуруоһа алмааһы таһаарбыта, ох хайдах диэн иһэн Ельцин тураҕын таһааттарбыта, алмааска өлүүлээхпит. Уонна эппитэ, Мэхэй биһиги икки крылолаах буолуохтаахпыт, оччоҕуна экономикабыт көтөҕүллүөҕэ. Биир крылобут Алмаас иккис кулуобутун үүннэриэхтээхпит газ уонна ньиэрбэ. Дьон үлэлэһэн, муҥнанан, доҕоттор таҥнарааччылар баар буоланнар икки сылгылаах Верховнай эбиэт ону аһарбатаҕа. Баара-суоҕа 300 мөлүйүөн доллар хаччыны кэрэйэн. Киһи күлэр. Билигин дьоннор иһиттэхтэринэ күлэллэр. Ону ойону оҥорбуттар, тэрийээччилэр биллэллэр. Альбина Никитиновна Протодьяконов, Протопопов, Егор Ивановы икки биһиги устуоруйдартыбыт. Диан буоласпытын. Устан ааспыттар депутаттар манна, депутаттар манна. Ол сиэр-сиэр биһиги курдук көрүлүөҕэ биир курдук иннигэр. Көс былаахтар эбит, онон депутат буоллар табыллар. Онон ровно икки куолаһынан буолбут. Нааҕайдан да өстөөхтөр. Онтон да Ол хомойбутун билэллэр. Онон иккис гына күннэргэ билиҥҥи оҥорбута үлэлиирэ буолла диэн баҕаһаналар. Онно ити Дьулустан Анатольевич Борисов маҥнайгы хотугар оҥордо. Так, ити кытайдары кытта баран илии баттаста. Программа оҥордо. Олус үчүгэй. Онон өскөтүн биһиги ньиэп-гаас боппуруоһун бэйэбитигэр ыллахпытына, бэйэбит үлэлээтэхпитинэ иккис күнэппит үүнүө этэ, Мэхэй физбогатын оҥорор. Иккиһинэн, доҕоттор, Мэхэй тыа хаһаайыстыбатыгар олох үрэхтиин кырдьыгай. Кэнники даҕаны пенсияҕа олорон даҕаны кини үлэлэрин эһиги билэҕит. Онно быыкаан бюджеттан, кырабаан бюджет, уон бырыһыаны бэрдэрэрэ. Уон бырыһыан. Ону Ил Түмэни кыылаан туран ылыннарар этэ, бюджеты сүрдүү гынахтар этэ. Уон бырыһыан. А билигин буолла баара оҕо биһи бюджеты биэс, алта, аамай депутатаҕын эһэттэр күнэн биэрэр. Онно кини этэр этэ, бюджет Республика бүддьүөтүн тыа хаһаайыстыбатыгар биэрэргэ 15 бырыһыаҥҥа биһиги дьулуһуохпут диир. Биһиги дьулуһуохпут диир. Оччоҕуна тыа иһин көтөҕөр кыахтаахпыт диир. Ону учуоттаан тыа иһин үбүлээһиҥҥэ кэбии хаччыны олох кэлэйбэккэ эрэ атын даҕаны истибэттэн кыратыллан туран аҥаардас персональнай машина элбэҕэ бэрт буолла. Түөртүү биэстик мөлүйүөннээх. Нам күүрдэллэр, бары кылаалар бүтүннүү Анаабырга Анаабырга тиийэн дьон Анаабыр киһитэ куттаахтары билэҕин дии. 5 миллионнаахтан ыллылар кэлиттэр. Кылабаларга барытыгар да санаан. Тарту Бу бүүс бүтүннүү кириэһилэҕи биһиги мас кириэһэ олорор кэлбит. Чилээри көмүлүккэ дьиэ. Наһаа үчүгэй мас кириэһэ. Билигин чиновниктар бүтүннүү эргийэ сылдьар, наркоман саастанар, үстүтү Вот итинник наһаа түһэн биэдэриччиини тохтотон, хаччыны экономиялаан тыа хаһаайыстыбатыгар диэн биэрэр киһи Михаил Ильич кэс тылын биһиги барҕа махтал.